Miang pamit dulu ka muko sabanta, Pak. Ya, Pak. Caliak kamera dulu, Pak. Bapak balagulah dulu, ciek dulu, ka muko. Balagu Bapak Fauzi dulu. Ayo. Oke, Pak. Iya. Uniang. Iya, Pak. Kalau minta ambo balagu, sabalun Pak Des balagu, talampok lah lagu ambo dah. Oh. Kalau setelah Pak Des balagu, ambo balagu, ilang lagu ambo dek Pak Des. Iya. Tapi ndak baa doh. Kita silakan dulu, Bapak. Iya. Halo, Pak Alius. Oke. Oke, dunsanak Uniang, kito carito dulu samo Pak Alius. Ya. Pak, baa kaba, Pak? Alhamdulillah. Kalau lah mandanga lagu ko semangat langsung. Oh, semangat langsung. Kita danga balok pulo, Pak. Lupo umua. Lupo umua, Pak. Pak, kini baa pulo penampilan dari Bapak Fauzi Bahar malam kini ko kito danga pulo, Pak. Bana alunan lagu dari Pak Fauzi. Lagu apokoh gerangan nan ka dilagukan malam kini ko di acara Kucinan Minang bersama Forkasmi malam kini? Nan paralu di awak, baliau ko balagu, bukan lagunyo. Tampil di basamo-samo. Ah, kita tepuk tangan dulu sanak yang ado di studio dan maupun sanak Uniang yang ado di rumah, kito caliak dulu. Tando Niang. Betul-betul beliau ko pendiri dan sampai kini ndak jauh dari Forkasmi. Iya, jadi malam kini ada pendiri Forkasmi, ada sesepuh Forkasmi, alhamdulillah langkok malam kini ko hadir, Pak. Jadi kita danga dulu, Pak, alunan suaro dari Bapak Fauzi Bahar. Seiring bersama alunan bunyi, seruling di lembah sunyi. Di sana ku duduk seorang diri, menjelang di malam hari. Terkenang ku aku seorang kasihku yang telah pergi entah ke mana. Oh angin, sampaikan salamku, ku nanti dari lembah sunyi. Terkenang ku akan seorang kasihku yang telah pergi entah ke mana. Oh angin, sampaikan salamku, ku nanti dari lembah sunyi. Seindah alunan seruling senja, begitu cintaku padanya. Cintaku padanya. Dalius. Ya. Ternyata balagu ni lebih sulit daripada jadi wali kota. Sulit. Tapi kalau dek Pak anu, dek Pak Des, samo-samo mudah mah dia. Mudah balagu dan mudah jadi wali kota gitu. Kalau Pak Fauzi modalnya modal tentara. Ndak ado ka belakang, urang maju taruih. Maju. Maju taruih. Terima kasih ya, Niang ya. Iya. Udah mau bersama-sama kita pada malam ini. Terima kasih, Bapak Fauzi. Tetap sehat, Pak Fauzi, panjang umur, murah rezeki gitu. Oke, kembali Dunsanak Uniang kita hadirkan lagu. Mana kalian berenam ke sini? Kembali kepada diri kita. Oke, dunsanak Uniang sadonyo maupun nan ado di studio dan yang sadang manonton kini ko di rumah, dunsanak, kito hadir baliak di acara Kucinan Minang Prokasmi dan kito hadirkan lagu terakhir malam kini basamo bapak kito malagukan lagu-lagu nan dicintoinyo. Nah, sanak Uniang, sampai di siko dulu basuo kito di acara Kucinan Minang Prokasmi malam kini. Mungkin kito bisa basuo baliak di waktu dan lain kesempatan. Tepuk tangan dulu, dunsanak, kito hadirkan lagu-lagu dari bapak kito, Bapak Halius dan kawan-kawan. Masih bak cando roda padati, roda padati, turun naiak baputa ganti baganti. Baputa kateh yo dapek galak badarai, galak badarai, turun ka bawah taimpik badan marasai. Lai den timbo di ladang, bungo di ladang, biluluak juo tatimbo, yo nan tatimbo. Lai den cinto bak urang, yo bak di urang, nan buruak juo tasuo, yo nan tasuo. Barakik, rakik ka hulu, baranang yo ka tapian, kamudian di hari sanjo, basakik, sakik dahulu, basanang yo kamudian, barugi mangko balabo. Si Upiak Siti, si Rabiatun, yoi. Si Upiak Siti, si Rabiatun, yoi. Basubang ande nak umah di talingonyo. Basubang ande nak umah di talingonyo. Tigo kali maminum racun, yoi. Tigo kali maminum racun, yoi. Badan den surang nak umah nan dimabuaknyo. Badan den surang nak umah ado di rumah dan maupun yang sedang berada di studio malam kini ko. Sampai di siko dulu basuo kito di acara Kucinan Minang bersama Forkasmi. Nah, dunsanak Uniang, terima kasih banyak Bapak Alius, Bapak Desri Ayunda, dan seluruh seniman-seniman yang lah hadir pada malam kini ko. Uniang ucapkan terima kasih banyak. Kito basuo baliak dan lagi pulo Bapak Ketua Forkasmi dan Bapak Aditya, Ibu dan Ibu Eda, dan sadonyo Bapak kito yang hadir bersama kerabat kerja yang ado di Padang TV malam kini ko, Uni ucapkan terima kasih yang tak tahinggo. Dan Bapak Halil Husen basamo Uda Saiful dan Uda Ambo, salamaik malam. Kito mungkin bisa basuo baliak di acara barikuiknyo. Selamat malam, dunsanak. Kucinan Minang, puta lagu ciek Uda. Kita ajak semua di sini lagu Minangkabau, lagu kebanggaan orang. Ayo, ayo, Pak Yan. Minangkabau, tanah nan den cinto, pusako bundo, nan dahulunyo. Rupa gadang nan sambilan luas, rangkiang baririak di halamannyo. Bilo den kana, bilo den kana, ati den taibo, taibo, taibo. Tabayang-bayang, tabayang-bayang di ruang mato. Bilo den kana, ati den taibo, tabayang-bayang di ruang mato. Minangkabau negeriku, cintaku, kebanggaanku, tak akan pernah kami lupakan. Wahai saudara-saudaraku, bangsa Minang tercinta, mari kita bersama-sama membangun negeri yang kita cintai. Hidup Minangkabau! Ya, makasih.